Voici le dernier moment de Bernard Dimet. Une nuit de mai 1981, dans un Paris que la pluie rendait lourd et collant. L'homme à la voix rauque et au verbe tendre s'est éteint dans des circonstances que nul n'a jamais vraiment élucidées. On parle d'un balcon, d'une chute, d'un accident ou d'un geste volontaire. Les rumeurs se mêlent aux souvenirs, comme si même la mort avait voulu garder pour elle la vérité sur cet homme. Ce soir-là, dans l'ombre des ruelles de Montmartre, là où il avait enterré, la poésie française perdait l'un de ses derniers vrais bohèmes. Bernard Dimet n'était pas qu'un poète. Il était une voix qui sentait le vin blanc et la nuit parisienne, une plume trempée dans la tendresse des marginaux et l'ironie des désespérés. Ceux qui l'ont connu disent qu'il avait en lui quelque chose d'un troubadour et d'un prophète perdu. Ses chansons ont été portées par les plus grands Juliette Gréco, Yves Montand, Michel Simon, mais c'est dans ses propres mots, dits à voix haute, que résonnait sa vérité. Sa vie fut un grand écart permanent entre la reconnaissance et l'autodestruction. Il savait séduire par ses mots, mais repousser par ses excès. L'alcool était son carburant et son poison, la nuit son royaume. On raconte qu'il pouvait réciter un poème de 10 minutes d'une traite, puis disparaître dans un bistrot pour 3 jours. Toujours sur le fil, toujours à la lisière entre la grâce et le gouffre. Et puis il y eut cette fin, brutale, incompréhensible. Certains affirment qu'il aurait perdu l'équilibre, d'autres murmurent qu'il ne voulait plus revenir. Paris en a vu d'autres, mais rarement un départ aussi chargé de mystère et de poésie funèbre, comme si Dimet avait voulu offrir à sa propre légende une dernière rime, celle que l'on ne pourra jamais déchiffrer. Ce qui est sûr, c'est qu'au moment où son corps a quitté ce balcon, c'est tout un pan de l'âme montmartroise qui a basculé avec lui. Et 40 ans plus tard, on se demande encore, accident, fatalité, ou dernier vers d'un poème qu'il avait commencé depuis longtemps. Pour comprendre Bernard Dimet, il faut revenir dans le Paris des années 1950 à 1970. Un Paris où la nuit n'appartenait pas aux touristes mais aux âmes errantes, aux artistes sans nom, aux chanteurs de cabaret qui troquaient leurs rêves contre un verre de blanc sec. Montmartre n'était pas encore un décor de cartes postales. C'était un village de pierres humides et d'escaliers tortueux, où l'odeur du café noir se mêlait à celle des mégots écrasés dans des cendriers en verre. C'est dans ce décor que Bernard Dimet, né en 1931 à Nogent, trouva son royaume. Arrivé à Paris avec la rage de vivre et l'envie de dire, il s'installa dans ce quartier perché, attiré par ses bistrots, ses scènes minuscules, ses nuits qui semblaient ne jamais finir. Sa silhouette imposante et sa voix profonde devinrent vite familières des habitués. Dans chaque bar enfumé, il récitait ses poèmes comme on confesse un péché avec gravité, mais aussi avec ce sourire en coin qui laissait deviner qu'il se moquait un peu de tout, même de lui-même. L'époque était à la chanson à texte, à la poésie qui osait se frotter au quotidien. Dimet écrivit pour les plus grands, Juliette Gréco, Yves Montand, Serge Reggiani. Ses mots parlaient d'amour, de solitude, de la beauté triste des rues mouillées. Mais sous cette douceur se cachait un tempérament orageux, un rapport viscéral à l'alcool, et cette tendance à brûler ses nuits comme on déchire une page. Le thème qui entoure toute sa vie, et qui plane encore sur sa mort, est celui de l'excès. Excès de mots, excès de vin, excès d'émotion. Dimet ne savait pas s'économiser. Il vivait comme il écrivait, dans l'urgence et sans filet. Ses amis le décrivaient comme un homme capable de sublimer une soirée entière par une seule phrase, puis de disparaître dans l'ombre pendant des jours. Et pourtant, derrière cette façade de géant ivre de liberté, il y avait un homme fragile, hanté par ses propres démons. Le Paris artistique de l'époque, s'il l'accueillit avec chaleur, ne lui fit jamais vraiment de cadeau. La reconnaissance qu'il reçut n'effaça pas les blessures intimes. Les ovations du public n'étouffèrent jamais le silence des retours solitaires à l'aube. Ainsi se dessine le décor, un Montmartre encore sauvage, un poète qui s'y fond comme s'il en était l'âme même, et une existence vécue en équilibre instable entre la lumière de la scène et l'obscurité de ses propres abîmes. C'est dans ce fragile équilibre que s'inscrit le drame de sa fin, une chute réelle ou métaphorique qui viendra un jour tout emporter. Au début, tout semblait possible. Bernard Dimet avait cette rare capacité à transformer une soirée banale en un moment suspendu.
Dans les cabarets de Montmartre, quand il prenait la parole, le brouhaha s'éteignait. Sa voix, grave et chaude, semblait monter de la terre elle-même. Il ne récitait pas seulement des poèmes. Il les vivait. Chaque mot avait le poids d'une larme ou la caresse d'un sourire perdu. Ses premiers succès, il les doit des textes qui trouvent écho chez les plus grands interprètes. Syracuse, qu'il écrit pour Henri Salvador, devient un classique, un hymne à l'ailleurs et à l'évasion. Ses collaborations avec Juliette Gréco, Yves Montand et Serge Reggiani lui offrent la reconnaissance du milieu artistique. On le surnomme bientôt « l'âme de Montmartre ». Mais dans les coulisses, un autre spectacle se joue. L'alcool, compagnon de ses nuits, commence à grignoter ses jours. Il boit pour se donner du courage avant de monter sur scène, puis pour prolonger la fête après. Rapidement, la fête devient la raison d'être. On le croise à toute heure, accoudé à un zinc, un verre à la main, prêt à déclamer un poème à qui voudra l'entendre ou à se perdre dans un silence lourd. Il y a aussi ces disparitions soudaines. On le voit pendant des semaines, radieux, débordant d'énergie, puis plus rien. Des amis racontent qu'il s'enfermait, qu'il disparaissait dans des chambres d'hôtels miteuses ou des appartements d'amis. Certains parlent de dépression profonde, d'autres simplement d'un besoin de fuir. Mais tous s'accordent. Derrière la verve et la chaleur, il y avait une solitude immense. Les années 1970 sont à la fois son apogée et le début de sa chute. Les commandes se font plus rares. Le public change. La chanson à texte n'a plus la même place. Les producteurs hésitent. Dimé est brillant, mais imprévisible. Une soirée avec lui peut être magique ou se terminer dans un chaos alcoolisé. Puis viennent les premières chutes, au sens propre. On murmure qu'il s'est blessé à plusieurs reprises en rentrant ivre. Un soir, il aurait glissé sur les marches d'un escalier étroit de Montmartre, manquant de peu de se briser la nuque. Un autre, on raconte qu'il a été retrouvé inconscient sur un trottoir, un recueil de poèmes dans une main, une bouteille vide dans l'autre. Ces incidents nourrissent une réputation trouble. Le poète bohème devient, malgré lui, un personnage tragique. L'homme qui chantait la beauté de la vie semble glisser vers une mélancolie irréversible. Dans le Paris nocturne, certains commencent à chuchoter « il finira mal ». Et cette prophétie, silencieusement répétée, s'approche à grands pas. Mai 1981. Paris s'éveille à peine lorsque la nouvelle circule, d'abord comme une rumeur insensée, puis comme un coup près. Bernard Dimet est mort. La veille encore, on l'avait vu, massif, la chemise froissée, dans un bistrot de la Butte, tenant court à une poignée d'amis fidèles. Il riait fort, parlait de poésie et d'un nouveau projet qu'il disait vouloir terminer. Personne ne se doutait que ce serait sa dernière soirée. Le lendemain matin, la version officielle est floue. On parle d'un malaise, on évoque un accident domestique. Mais très vite, une autre histoire émerge. Dimet serait tombé d'un balcon. Était-ce un geste malheureux, un pas de trop après quelques verres, ou un acte volontaire? La frontière est mince, et dans son cas, impossible à tracer. Les témoignages se contredisent. Certains amis affirment qu'il était heureux la veille, enthousiaste à l'idée de publier de nouveaux textes. D'autres disent l'avoir senti mélancolique, préoccupé, comme si quelque chose pesait lourdement sur lui. Un proche confiera. Bernard vivait toujours au bord du vide. Cette nuit-là, peut être qu'il a juste regardé trop longtemps. Les médias s'emparent de l'affaire. Les titres oscillent entre l'hommage au grand poète de Montmartre et l'interrogation morbide. Accident ou suicide? Les journaux publient des photos en noir et blanc où on le voit, cigarette au coin des lèvres, un verre à la main, les yeux à moitié clos. L'image du poète maudit se fige pour toujours dans la mémoire collective. Dans les cafés de la Butte, les conversations se font à voix basse. Chacun a sa version. L'un jure qu'il avait vu Dimet chanceler sur le balcon. L'autre prétend que le balcon en question était vétuste, presque dangereux. Une habituée, les yeux embués, murmure. Il a toujours su choisir ses sorties. Même celle-ci, il l'a rendue poétique. En coulisses, la douleur est réelle. Juliette Gréco, bouleversée, dira « Bernard était un frère d'âme ». Sa poésie ne mourra pas, mais sa voix, elle, me manquera toujours. Des amis d'enfance, venus de Nogent, assistent à l'enterrement avec un silence digne. L'alcool, qu'il avait accompagné toute sa vie,
semble planer sur la cérémonie comme un dernier invité invisible. Et puis il y a cette sensation étrange, celle qu'il avait peu, être écrit son propre épilogue. Dans certains de ses textes, on retrouve des phrases qui, relues à la lumière de sa mort, prennent un sens troublant. Comme ce vers. Un soir, j'irai boire au ciel et me saouler d'étoiles. Était-ce une simple image poétique ou l'annonce involontaire de sa fin? 40 ans après, la vérité reste enfouie. Peut être que Bernard Dimet est tombé par accident, peut être qu'il a sauté, ou peut être, comme certains aiment à le croire, qu'il a simplement choisi de s'envoler. Regarder la vie de Bernard Dimet, c'est comme feuilleter un recueil de poèmes tachés de vin. Chaque page respire la beauté, mais aussi la douleur. C'était un homme qui vivait à contre-courant, incapable de se plier aux règles du monde qu'il observait. Il n'était pas un poète de salon, il appartenait à la rue, au bar, aux petites heures du matin, où la ville dort, mais où les âmes inquiètes veillent. Sa mort, mystérieuse et brutale, ne fait que renforcer l'aura qui l'entoure. Mais faut-il pour autant réduire Dimet à cette image du poète maudit? Oui, il aimait l'alcool. Oui, il flirtait avec ses propres limites. Mais il avait aussi un humour mordant, une tendresse infinie pour les oubliés, et une capacité rare à magnifier la vie quotidienne. L'idée qu'il ait pu choisir, sa sortie fascine autant qu'elle dérange. Si c'était un accident, alors c'est un coup du sort cruel, la dernière blague noire d'un destin déjà capricieux. Si c'était volontaire, c'est un acte ultime de liberté, mais aussi de désespoir. Dans les deux cas, c'est une perte irréparable pour la chanson française et la poésie populaire. Peut être que la vraie question n'est pas comment Bernard Dimet est mort, mais comment il a vécu. Il a brûlé chaque instant comme une chandelle qu'on refuse d'éteindre. Il a connu la reconnaissance des plus grands, mais aussi la solitude la plus profonde. Il a laissé derrière lui des chansons immortelles et des poèmes qui, aujourd'hui encore, parlent au cœur fatigué comme aux âmes rêveuses. Alors, que faut-il retenir? L'image romantique du bohème sacrifié, ou le témoignage d'un homme libre qui a vécu à sa manière, quitte à se consumer. Nous choisissons de croire que Bernard Dimet a laissé derrière lui plus qu'un mystère, un héritage fait de mots, d'images et de souvenirs qui, tant qu'ils seront dits à voix haute, le maintiendront en vie. Et vous, croyez-vous qu'il ait été victime d'un tragique hasard, ou qu'il ait écrit lui-même le dernier vers de son poème? Il y a des histoires que l'on croit connaître, et puis il y a celles qui ne se révèlent qu'aux âmes patientes. Celle de Bernard Dimet est de celle-là. Dans les rues pavées de Montmartre, si vous tendez l'oreille au détour d'un café, peut-être entendrez-vous encore un écho grave réciter Syracuse, comme un murmure venu d'un autre temps. Dimet n'est plus là depuis des décennies, et pourtant sa présence flotte encore, invisible mais tenace. On dit que la nuit, certaines tables des vieux bistrots gardent la trace de ces vers comme un autographe effacé par les ans. Ces mots, eux, n'ont jamais disparu. Ils résonnent dans les chansons, dans les recueils que l'on ouvre avec précaution, comme si chaque page pouvait encore sentir le tabac froid et le vin blanc. Il a vécu intensément, sans calcul ni réserve. C'est peu être cela, le vrai secret. Ne pas chercher à durer, mais à brûler plus fort que les autres. Sa fin reste une énigme, mais son œuvre, elle, est une certitude. Celle qu'un homme peut, par la seule force de ses mots, laisser une empreinte indélébile dans la mémoire collective. Alors si un jour vous marchez seul dans Montmartre, arrêtez-vous, levez les yeux vers un balcon, n'importe lequel. Imaginez un grand homme à la silhouette massive, un verre à la main, un sourire fatigué aux lèvres, prêt à lancer un verre dans la nuit parisienne. Et souvenez-vous, il y a des histoires qui n'ont jamais été racontées. Mais maintenant, vous les connaissez.